Anna Rita da San Severo saluta la cognata e il cognato Anna e Giovanni e i nipoti e tutte le amiche. Donna. Che dico. Donna. Da tu dici. Donna. Ogni uomo lo sa che di te c'è bisogno per vivere. Donna, parla sempre di te la canzone più bella è vivere. E basta un fiore, un sorriso che tocca nel cuore, una notte di luna sul mare e tu apri le braccia all'amore. E sai far piacere anche chi non conosce la lacrima e fai sorridere chi sorridere ormai non sa farlo più. Oh, donna, donna. E abbiamo accontentato. Grazie, grazie a questo bravo uomo. Queste canzoni sono. Cioè, Di le quando sono, sanno, stavo facendo le sanno. Hai visto come Sanno. cantavano insieme? Ma stiamo a fare una canzone, le Ah, sanno. facciamo questa qua? Che è? Dai. Adesso scusami, Perché me lo dici con questa voce qui? Dai, devo andare via. tu fai. No, dai, ti prego. Rimani ancora un po' abbracciato a me. Dai, no, non fare questa cosa. No, credimi, non è una scusa per. Caccia mi un pazzo. La stanza d'albergo un'ora soltanto un poco d'amore rimane chissà la lacrima scende la sua lucente due vasi più ardente più dolce a ciò che capire ma fa da cornice sto cuore mi dice non la sa la stanza d'albergo con ora soltanto un poco d'amore invece Te voglio sempre abbracciato con me, ma tutta una vita stata così, ma c'è un minuto te voglio tenere, lontano a sto cuore, lontano. Addio. Ciao. Ciao. Lontano a te. Allora, grazie. Io comunque voglio, ma veramente. No, precisiamo che non è una hotline, se ne capi una cosa o un'altra. Pronto? Pronto? No, questo, scusa un attimo. Questa è bella quando la mandano a luna di notte. Dici me, metti hanno luna 266. Già, 67. Pronto? Pronto? Ciao. Sono la signora Lucia da Canosa. Lucia, Sono 6 ciao. settimane, non posso trovare la linea. 6 settimane Come che la linea? provo, sempre occupato. Ma- Signora, Vorrei sentire la canzone La sera maggio. Nasere Maggio. Allora, gli piace Maruzzel, Nasere Maggio. Eh beh, come Va bene, Nasere Maggio? Sì, Fra grazie. qualche giorno, sì. Ciao, Ciao. Lucia. Ciao. Lucia, ti raccomando, come finisco la trasmissione vai a dormire, eh? Sì, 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 ogni domenica ti aspetto sempre. Mua, Ciao da Canosa, Grazie, ciao. ciao. Ciao, ciao. Un bacione anche a Anna Maria, si chiama? Anna Maria che ha comprato il CD. Poi c'era una signora di Castelluccio dei Sauri che ha richiesto anche dei miei CD, 3 CD. Poi ci sarà lo spot pubblicitario per chi vuole acquistare i 3 CD a 20 euro, un'offerta, super offerta. Pasquale. Pasquale, sì. E quindi potete già prendere quel numero per contatti, quindi chiamate poi dopo la trasmissione o nei giorni prossimi e richiedete i CD e vi saranno spediti subito con priorità. Pronto? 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 Chi è? Ciao, ciao, io mi chiamo Franco. Franco! Ti volevo fare Franco e cognome, eh, io però ti volevo Carlo mi chiamo di nome. Carlo, Carlo. Carlo Franco. Carlo Franco, siete due persone. No, no, sono sempre uno solo che mi chiamo Carlo Franco, no, io una cosa. E allora io non mi trovo qua, diciamo, per lavoro che ho visto questa trasmissione che ti volevo fare. Io vengo dalla Sicilia, che io giro praticamente per le barche, no? Sì. E allora io ho visto questa trasmissione che per me va, siete veramente tutte e due bravissimi, spettacolari. Ora, Grazie. scusami, mi trovo un poco emozionato perché io cioè, non ci sono stato mai nella televisione, va, veramente. E soprattutto il maestro che ha una voce che noi con il nostro compagno diciamo pare un angelo, preciso preciso veramente, che ha una voce bellissima. Ah, hai visto? Molto Bellissimo. buono, grazie. Grazie, grazie a voi va, che ci fate passare anche un pochettino va, perché noi stiamo sempre nel mare, allora per noi avere anche un poco di conforto. Va, Comunque io volevo fare una dedica all'amore della mia vita, che Sì. si chiama Mariella Salomone. A Mariella, Mariella, un bacione. vabbè, guarda, gli Mariella Salomone, perché sennò tante Marielle. Ah, ce ne sono. Salomone, Salomone, Salomone. come il re Salomone, Salomone, sì. Bene. Va bene Carlo, ti Saluto ringraziamo. a voi, auguri anche nella vostra famiglia, a tutti quanti i vostri parenti Grazie. e anche ai miei. Ciao, Carlo, Carlo. ciao. Ciao, grazie. Ciao, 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 ciao. E allora, Allora, visto che, che devo cantare, ho fatto l'aria sola, capito? allora, prima che canti facciamo questi tre saluti qua. Soccorsa da San Severo salutano il marito Ivan con amore, donna tu. Bella. Queste che è qua? Donna tu, riferita a te? Sì, sì. Donna tu, ho capito. Luigi da San Severo dedico a Daniela Povero Amore. Povero Amore, qual è questa? Annalisa da San Severo Saluta, la cognata e il cognato. e il cognato. Annalisa e Giovanni nipote. E tutte le amiche. Che Donna. canzone? Donna, Ma l'abbiamo già cantata. abbiamo già fatto. Soccorsa da San Severo saluta il marito Ivan con amore, donna tu, questa abbiamo già fatta prima. Facciamo sempre. Paola da Manfredonia saluta il marito con amore, una canzone a piacere. Algilda di Sant'Agata di Puglia con auguri dal papà Munamur. Là. Le tue. E tempo desiderio tutte sera, quando in te suono tu mi stai vicina, ed abbraccia una volta a chi sto cuore, e che si labbra rossa ti basa. Si labbra rosse sono la vita mia, che porto dentro cuore. Una mala di passione mi fanno tutte l'ore smaniare. Sti labbra rosse, rosse come fuoco, tengo dolce, dolce, che non mi danno pace, mi fanno tutte l'ore sospirare. Eppure che stasera ti sto aspettando l'ora, che ti te suona l'ora, che veramente viene a me basare. Se labbra rosse sono una Maria, la porto in dolore, che non mi danno pace, se labbra rosse hanno sopra. Che non mi danno pace, se labbra rosse lascia tu basa. Ebbene, questa era Labbra Rossa. Senti, però adesso dovremmo accennare un po'. Pronto? Sì, Salvatore. Raffaele di Casso. Lo sai che forse è migliore telefonare a Bush in America, forse la linea la prendiamo prima, che no adesso comunque diventa una cosa molto importante, è piacevole. Cioè piacevole nel senso che è difficile prenderti perché c'hai un sacco di fans, più stai più aumenta e a me fa molto piacere. Sabato, senti, io oggi sono stato invitato da un amico al mare. Sì. E gli volevo fare tanti auguri e una signorina che domani non so gli anni che compie, gliel'avevo promessa che stasera gli davo dirette che se loro stavano un po' attenti a... Poi, come il solito, alla mia amata suocera, Sì, un a mia bacione. moglie qui presente, A ai tua miei moglie, ai tuoi figli, figli. anch'io sai, Salvatore, Va se puoi bene. fare Mon Amour, non l'ho sentito dall'inizio della Mo te trasmissione, la faccio. se c'hai tempo ci fai Mon Amour. Ok Va bene. Salvatore? Grazie, Scusaci Raffaele, del un bacione. tempo, ci scusano tutti quanti questi che seguono Salvatore Morelli Eh. e salutiamo un po' a tutti. Oh, dai un abbraccio all'amico tuo là che io... Claudio, Claudio. Ecco, bravo. Te, vieni qua. Oh, qualche sera, Salvatore, qualche sera me lo porti, eh? Va bene, poi te lo porto. Ok. là, Ma Brice. mettere in un pacchetto confezionato. Te lo Va bene. lascio là, lo lasciamo in mezzo alle pietre. Vai. Buono, secondo buono. Ciao Raffaele, un bacione. Da pronto? Pronto? Ciao, chi sei? Io sono Marianna, chiamo da Foggia. Puoi alzare un po' la voce? Eh sì, sono un po' roca per via del raffreddore. Sei Mi raffreddata. piace, Sì. La facciamo, dai, te l'accendiamo un po'. Grazie. Come hai detto che ti chiami? Marianna da Marianna. Foggia. Un bacione Marianna, grazie. Anche Se avesse fatto un'altra. A quando? Eh sì. Quello che hai fatto a me, E poi? stiamo da aversi acceso. C'ho lo E coraggio. vuoi sapere perché? Perché? Perché non passa te, nemmeno come a te, non ce la stavano, onesto come me. Femmina, si chiama la femmina, chi sto che fatto chiagnere, lacrime in famiglia. Femmina, se tu peggio una vivere, e tu sei cade l'anima, non posso più campare. Femmina, si dolce come un zucchero, però sta faccia d'angelo ti serve per ingannare. Femmina, tu sei la più bella femmina, voglio bene tocco. Dimmi tu, Ian. Non ti posso scordare. Allora, pronto? Pronto? Ciao, chi sei? Ciao Raffaele. Ciao Raffaele, Buonasera, Barletta, vai. buonasera Barletta. Dimmi Raffaele. Niente, io sono dei miei genitori che stanno, stanno facendo una bella scopetta, Ah, stanno giocando alla scopa, no? E piace molto la canzone napoletana e so che ogni volta che state voi la guardano volentieri. vi ringrazio, vi ringrazio. E Ci già- riempite il cuore perché significa che facciamo veramente una cosa buona. E infatti, già fate compagnia, è una cosa bella. Grazie. Poi la musica napoletana è sempre la musica napoletana, quella classica specialmente, fa sempre piacere sentirla. Noi E poi cerchiamo siete sempre- bravi tutti e due. eh. Grazie. Grazie, grazie. Noi cerchiamo sempre di abbracciare tutta la fascia che ci ascolta. Gentilmente, volevo Sì. ascoltare anche un bel pezzettino, Sì. Viern. Vierne. Va bene, manca a farla apposta. Lui abbiamo trovato un. C'era un fogliettino, io ho indicato proprio Vierna. Va bene, d'accordo. Saluto un a bacione. tutta la Puglia. Grazie pure a te, un bacione a Barletta. Allora, noi dobbiamo fare a Lucia perché Lucia Ma ci una sera maggio, una sera maggio, eh? Facciamo prima la serie maggio. Sì, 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 dai. Come fa? Come fa? Quando viene appuntamento, È tardi, è tardi. guardo mare, guarda e flore. Se ti parlo non rispondo, stai distratto come che. Io ti tengo dentro il cuore, o che sembra innamorato, ma tu invece mi hai insanato, e tu stai scordando me. Quando si dice sì, e va bene, Tu mi dicesti sì, una sera 'e maggio E mo tiene 'o coraggio 'e me lassà. Ok, poi facciamo.